2013 roku pojawiły się pierwsze trailery zapowiadające trzecią część Wiedźmina. Jednak nie zdradzały nam one tego, jak muzyka będzie prezentowała się w grze, ponieważ za kompozycję odpowiedzialne było Music Imaginary, czyli duet Skorupa Wierzynkiewicz. Panowie jednak nie zostali zaproszeni do współpracy nad grą. Pomimo tego, już pod koniec 2013 roku i w połowie 2014 pojawiło się już to, co nas najbardziej interesowało. Mistrzowski utwór Sword of Destiny od Marcina Przybyłowicza z wykorzystaniem muzyki Percivala sprawił, że Wiedźmin zabrzmiał na nowo. I to jak zabrzmiał? Świeżo, potężnie, słowiańsko i oryginalnie. Potem było już tylko lepiej. Kolejne 4 utwory, które mieliśmy okazję przesłuchać, potwierdzały to, czego mogliśmy się domyślać. Czyli, że współpraca kompozytorów z polskim zespołem Percival da co najmniej świetne rezultaty. Ale zanim doczekaliśmy się premiery, CD Projekt Red postanowił umilić nam czas, wypuszczając 2 mniejsze gry z uniwersum Wiedźmina. Najpierw była to elektroniczna wersja gry planszowej Ignacego Trzewiczka, czyli Wiedźmin gra przygodowa, gdzie wykorzystano fragmenty Zabójców Królów i Już Dzikiego Gonu. Na krótko przed premierą wypuszczono MOBę The Witcher Battle Arena na urządzenia mobilne. Tutaj również zawarto fragmenty Dzikiego Gonu, ale także muzykę specjalnie dobraną pod ten gatunek gry. Dalej w oczekiwaniu na premierę roku 2015 zaprezentowano trailer Pamiętna Noc, gdzie poznaliśmy utwór Lullaby of Woe pięknym wokalem Laurie Dodington. Gdy w końcu Dziki Gon ujrzał światło dzienne 19 maja 2015 roku, okazało się, że zostało nagrane ponad 6 godzin materiału. Połączenie muzyki Marcina Przybyłowicza, Mikołaja Strojeńskiego i polskiego zespołu Percival dało bardzo oryginalne brzmienie, dzięki czemu soundtrack ten stał się muzyczną perełką polskiego gamingu. Część muzyki to fragmenty i utwory muzyczne skomponowane przez zespół Percival i krążków Ojdzi do Czesława, a część to nagrane przez muzyków pomysły kompozytorów. Przybyłowicz i Stroiński mogli korzystać z całej gamy motywów, odświeżając je i aranżując tak, aby jak najlepiej wpasowały się w klimat gry. Trzeba przyznać, że zaproszenie do współpracy zespołu Percival to strzał w dziesiątkę. Skoczne rytmy, wpadające w ucho melodie, teksty w językach słowiańskich, przyszywające na wskroś surowe wokale i instrumenty etniczne to wszystko, czego potrzebował Wiedźmin. Jednak muzyka nie brzmiałaby tak wyjątkowo, gdyby nie energia zespołu i instrumenty nadal niesłowiańskie, takie jak lutnia długoszyjkowa, lira bizantyjska, mandolina, bodran, różnego rodzaju flety, sas czy kemencze. Ci, którzy już wcześniej znali twórczość Percivala, z pewnością uśmiechnęli się, gdy usłyszeli fragmenty utworów Jomsborg, Lazare czy Sargon. Niestety, większość z nich nie została zawarta na oficjalnym soundtracku, nawet wtedy, gdy na Spotify pojawiła się rozszerzona wersja. Kompozytorska współpraca Przybyłowicza ze Stroińskim nie opierała się tylko o aranżację muzyki Percivala. Ich autorska muzyka brzmi równie świetnie, a poszczególne utwory uzupełniają się. I raz są pełne rozmachu, jak Commanding the Fury czy Igni, raz odpowiednio nostalgiczne, jak Yes I Do, czy hipnotyzujące, jak The Hunter's Path i Ladies of the Woods. Bardzo istotne są nawiązania do poprzednich części gier, które usłyszymy w Geralt of Rivia czy Kaer Morhen, a wszystko to brzmi świetnie za sprawą frankfurtkiej orkiestry. Nie tylko Percival korzysta z muzyki innych nacji. Już w utworze The Fields of Ardskellig usłyszymy XIX-wieczną szkocką pieśń Fir Ebata, a w Whispers of Oxenfurt staroangielską kołysankę Bonnie at Morn. Poruszając się po całym świecie Wiedźmina, bardzo dobrze słychać różnice między wojennym, depresyjnym Velen, mieszczańskimi utworami w Nowigradzie i Oxenfurcie, a inspiracjami celtyckimi i nordyckimi na Skellige.
for your tender caress to bind our fortunes. Damn what the stars are. Mimo iż wszyscy kojarzą Wiedźmina z baladami słynnego Jaskra, to w Dzikim Gonie jego sławę przyćmiła pieśń Priscilli, czyli Wilcza Zamieć w wykonaniu Anny Terpiłowskiej. Tekst opowiada o trudnej miłości Yennefer i Geralta, a słowa napisała Aleksandra Motyka, pracowniczka CD Projektu. Oprócz podstawowego soundtracku, gdzieniegdzie znajdziemy nawiązania do naszych polskich pieśni i piosenek. Raz usłyszymy Wesołe jest życie staruszka, innym razem żołnierz pogwizduje deszcze niespokojne, troll śpiewa Przyjedź mamo na przysięgę, a Janek swoją piosenkę oparł o melodię z kołysanki Na Wojtusia z Popielnika. Fire waning pale, pop a spark jumped out and whispered, listen, I've a tale. Oficjalna ścieżka dźwiękowa to 31 utworów. Została wydana również specjalna edycja ograniczonej ilości, jednak nie zawierała bonusowych tracków. Dla tych, którzy czuli niedosyt, Spotify i iTunes wypuściło rozszerzone wersje o około 40 minut. Znalazła się tam Wilcza Zamieć w różnych językach i Kołysanka Niedoli. Ci, którzy chcą posłuchać tylko muzyki Percivala z Dzikiego Gonu, mogą zakupić płytę Wild Hunt. Pierwszy większy dodatek, czyli Serce z Kamienia, pojawił się 13 października 2015 roku i dodał nam około 40 minut nowej muzyki. Tym razem za kompozycję odpowiedzialny był tylko Marcin Przybyłowicz, włączając to oczywiście fragmenty muzyki Percivala i zapraszając na partię skrzypiec Taylor Davis. Muzyka w dodatku jest o wiele bardziej mroczna i przygnębiająca, niż to było w podstawce. Temat Serc Kamienia to prosta melodia, ale o bardzo dużym potencjale, która pojawia się w różnych aranżacjach na przestrzeni całego soundtracku, podkreślając jego fabułę. Szczególnie ciekawie jest wtedy, gdy śpiewają chórek dzieci, które spotykamy przy wsi Jantra. Jeszcze bardziej mroczną wersję znajdziemy w utworze A Gifted Man Brings Gifts Galore. Niewinny śpiew dziecka, a w oddali demoniczny głos, to wszystko sprawia, że z niepokojem możemy oglądać się za siebie. I bardzo dobitnie podkreśla charakter pana lusterko. Co więcej, w jednym z momentów Sam Gunter Odim podśpiewuje sobie tę melodię. Na kolejne DLC musieliśmy trochę poczekać, ale z pewnością było warto. 31 maja 2016 roku Geralt wyruszył do Toussaint w ostatnim dodatku, jakim jest Krew i Wino. Nowa lokacja, nowe postacie i ponad 30 godzin rozgrywki – to wszystko potrzebowało godnej oprawy dźwiękowej. Nad muzyką wspólnie pracowali Marcin Przybyłowicz, Mikołaj Stroiński i Piotr Musiał, co dało nam ponad 2 godziny nowego materiału muzycznego. Kraina Toussaint to przede wszystkim kontrasty, gdzie imprezowy i sielankowy styl życia przyćmiony jest przez wydarzenia związane z bestią z Beauclerc. Kontrasty te jednak świetnie oddane są w muzyce. Zacznijmy od tego, że już w menu głównym pojawia się znany nam fragment Lullaby of Woe, który poznaliśmy jeszcze przed wyjściem Dzikiego Gonu. W polskiej wersji śpiewa Barbara Kałużna, a w angielskiej Laura Doddington. Jeśli chcecie posłuchać tej niepokojącej melodii więcej, wystarczy, że w odpowiednim momencie wybierzecie quest z Orianą. Dalej po kołysance pojawia się motyw przewodni wampirów. Piękny sopran Jessica Chazy-Wautour towarzyszy nam w ważnych momentach fabularnych i jest świetnym podkreśleniem tych starożytnych istot, które w tym dodatku odgrywają główną rolę. Kolejny temat wprowadzają skrzypce i on również pokazany jest w różnych aranżacjach na przestrzeni całego soundtracku, nawet jako melodia z pozytywki. Ciekawym rozwiązaniem było wykorzystanie akordeonu, który mimo iż pojawił się w podstawce, tutaj pełnił o wiele większą rolę. 120-basowy instrument w rękach Rafała Grzonki brzmi niespokojnie i niekonwencjonalnie, a gdy tylko pojawia się w trakcie śledztw wiedźmińskich w takich utworach jak Blood Run czy Seeking Resonance, to wiedzcie, że coś się dzieje. Instrument ten nie tylko podkreśla południowoeuropejski klimat Toussaint, ale jest także symbolicznym kompromisem w muzycznym ukazaniu wampirów.
takich utworach jak Wine Wars możemy odnaleźć inspirację muzyką Piazzolli i nawiązania do argentyńskiego Nuevo Tango. Również w tym utworze usłyszymy Jessica Jezebutor, która swoimi hiszpańskimi zaśpiewami pokazała, że potrafi nie tylko wykonywać piękne wokalizy w stylu włoskiego bel canto. Oczywiście, aby dodatek był spójny z podstawką, nie mogło zabraknąć Percivala, chociaż jest go o wiele mniej niż wcześniej. Oprócz tego mamy baśniowe Beyond Hill and Dale, gdzie zaryzykowałabym porównanie do muzyki danego Elfmana, typowo turniejowo-rycerskie utwory i piękny ukłon w stronę fanów, czyli Lady of the Lake, gdzie wykorzystano motyw przewodni Wiedźmina I, skomponowany przez Adama Skorupę i Pawła Błaszczaka. Dzień przed wydaniem dodatku, czyli 30 maja 2016 roku, muzyka z Wiedźmina została zagrana na żywo na 9. już Festiwalu Muzyki Filmowej w Krakowie. Oprócz kameralnej orkiestry miasta Tychy Auxo i chóru Pro Musica Mundi, koncert uświetnili Percival, Robert Jaworski zespołu Żywiołak, Violetta Chodowicz, Rafał Grząka i Brodka. Za to, aby muzyka z wszystkich trzech soundtracków brzmiała świetnie na żywo, odpowiadał Piotr Musiał. Wydaje mi się, że muzyka z Krwi i Wina nie zawiodła nikogo i że jest świetnym dodatkiem do kończących się przygód Geralta. Ciekawi nas jednak, który soundtrack z całej historii Wiedźmina jest Waszym ulubionym. Dajcie nam znać w komentarzach i do zobaczenia w kolejnym odcinku.